Panitia khusus Raperda Retribusi Persetujuan Bangunan Gedung menggelar rapat bersama instansi terkait di ruang Komisi 1 DPRD Banjarmasin jelang tengah hari, Senin 1 November 2022. Rapat nang dilakukan hingga beberapa kali ini akhirnya memfinalisasi Raperda Retribusi Persetujuan Bangunan Gedung nang kemudian akan diajukan untuk diagendakan masuk dalam rapat paripurna. Panitia Khusus Raperda Retribusi Persetujuan Bangunan Gedung atau PBG menggelar rapat bersama instansi terkait di ruang Komisi 1 DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Senin 1 November 2022. Rapat nang dilakukan hingga beberapa kali ini akhirnya memfinalisasi Raperda Retribusi Persetujuan Bangunan Gedung, kemudian diajukan untuk diagendakan masuk dalam rapat paripurna. Ketua Pansus Raperda Retribusi Persetujuan Bangunan Gedung, Hilyah Aulia, wayah ditakuni Prima TV, mengaku sangat bersyukur setelah sekian lawas dibahas, akhirnya regulasi persetujuan bangunan gedung akan segera diparipurnakan hingga nantinya sah menjadi peraturan daerah. Setelah disahkan, maka payung hukum ini secara otomatis izin mendirikan bangunan akan berganti menjadi persetujuan bangunan gedung. Politisi PKB ini pun menegaskan, setelah diparipurnakan, kemudian akan dievaluasi di Kementerian, Badan Keuangan, wan Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan. Karena kan ini pertama menyangkut, apa namanya, termasuk menyangkut keuangan atau tarif-tarif itu, sehingga selain karena ini, apa, retribusi, sehingga menyangkut ada beberapa hal yang mungkin akan dievaluasi dari Kementerian Keuangan juga, karena menyangkut tarif-tarif dari kegiatan-kegiatan yang ada di Kota Banjarmasin ini. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin ini pun menambahkan, di Perda ini nantinya ada kenaikan retribusi namun kada tinggi. Selain itu, penarikan retribusi dikenakan per unit atau item di satu bangunan. Hilyah Aulia menyatakan, bila aturan hukum nang baru ini kada membebani warga atau pengembang perumahan. Ada yang berubah dan juga perhitungannya ada yang, apa, per unit juga, yang dulunya tidak per unit tapi ini ada yang per unit. Jadi, apa, itu yang kemarin yang kita pembahasan yang lebih banyak itu memang di tarifnya, karena kita menyesuaikan dengan daerah kita Kota Banjarmasin ini, sehingga kita bisa menambah VAD tetapi juga tidak membebankan kepada masyarakat atau kepada pengusaha yang ingin berinvestasi di Kota Banjarmasin. Hilyah Aulia berharap Perda Retribusi Persetujuan Bangunan Gedung ini nantinya akan menambah pendapatan asli daerah.